Dua pilot pesawat tempur Sukhoi Su-30 milik Rusia tewas akibat pesawat mereka menabrak sebuah rumah 2 lantai di kota Irkutsk, Siberia pada Minggu malam waktu setempat. Rumah yang ditinggal pergi penghuninya terbakar. Kecelakaan ini juga menyebabkan mati listrik di sekitar 150 rumah dekat lokasi kejadian. Kecelakaan ini merupakan insiden kedua yang terjadi dalam 6 hari setelah jatuhnya Sukhoi Su-30 di sebuah blok apartemen kota selatan Kiev, Ukraina yang menewaskan sedikitnya 15 orang.